Nilip Sand and Stone Moholdar atum pen press meet kepadopon. Lakha 25 Nilip constituency along niphai 23 Jakong achiklo 2026 arni Nilip Sand and Stone Moholdar atum an chingrumsi keklem kedam mate kam kachoklem kachodam asai along kesung aputhak lamthe chepaklangpon. Lapen Moholdar atum pen kaningjepon ateng ke kepasikpon ingtonpon nangji pu kehangpon padoponlo. Lapen ke kagos choklim aphi ta choklem kedam pasiksak vek puta pherangke abitung atum along nangchethandun. Lasi Moholdar atum pen kaningjepon ke royalty lapen proper documents jongsi langponji pute office along langpon ta chok pusi nangchethandun. Tangte angton pen klardak alamthe le arjupon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, P News 7. Nelitum pi pusi piningve apor mate non apor nelitum dak Nilip along, Chokihola along nangtum aphan aphan nangkok ma alamthe lahelo. Nelitum pherangke amei pha phelo, pherangke amei ingninelo, lahai alam pangdakdetlo pusi nelitum matha lembom ta lapu-an ardi keding ta chechakbomlo. Sitame pini arni an ta nelitum aphan ladak Chokihola along, Nilip along, nelitum sangti along akam keklem atum aphan, mate itum sand cum sand gravel kasola, amohor kasolai atum aphan akasiksak pini arni an ta dobomlang. Inut pen inut, inut pen inut, inut pen inut, pini ason sate ikun-e. Lasi kopi anset si nelitum aphan nangkapasiksak kethe re ma? Laso alam kethe theni karjuji mate rat angno kapaklangji aphan si nelitum piningve apor pherangke abitung aphan chophaponlo. Akenangsot alam ke lalo, nelitum dak Chokihola along Longpho throk amohor kasolai do, Horen Phangcho do, Klengsarpo Ingti do, Arjina Rongpipi do, Mirjeng Rongpi do, Joy Ingti do, Koilamati Daigrum. Nelitum kaiketa ipeng vesi do, chelang rapet, klem rapet, kedo de kepu aphi ta chipibom, cherapbom. Sitame anut kaprek atum abang, Chokihola along inut banghini kethek kere kachekrong atum abang, nelitum aphan kaiketa nangkhamkhe, nangkahingkha atum asonsi do. Lasi chining tung do. Nelitum kopi akechokche si keklem kedo si lapu-an nelitum aphan nangkelang rop ma pu. Athe pi apot ma pute nelitum keklem chokchedet, nelitum keklem leledet pute alangtum le nelitum aphan mohor klemri, sangti phuri, machine use ri pu nangpu nangji atum kali. Pi apot ma pute angsong pen authority atum, forest department atum do, nelitum aphan nangkhang nangkhangkhe ta. Alangtum nelitum aphan nangkhang atum komat atumlo? Langroi heno dagi, Langjeng heno dagi, alangtum dale Nilip alangroi, Nilip alangjeng kachinghon kalilo. Nelitum ana chinghonlo. Nelitum ta langroi phalang heno dagi, Langjeng phalang heno dagi aphan le kam keklem kali. Nelitum kephu tang lapu chorponbom, klembom, chorponbom, klembom, si pini arni ta klembom. Lasi nelitum ta ning hanghe, langroi phalang heno dagi puke. Thekte mesente puke ta nelitum ta mathaponlo. Sitame alangtum kopi kematha ne, inut pen inut mo pen neli lam prani ison thaksi inut pen inut, inut pen inut kaita kasiksak nangpidunbom. Lasi laso si kasiksak abangke mo aphi angno abangke nelitum aphan nangklem kaya si kemeji bon pusi nelitum kadokave chingrum sar si chingvai sar pensi nelitum non pherangke abitung ningjelo. Lapen dothulang nelitum aphan kisuman atum nangkelang ret lason thaklo. Social organization atum, neli ta neli jongdelo, dolo, A pen danglo, ha Z an dolo lake, nangtum chinilo. Neli amen jongdelo. Sitame isong ta vangpo lapu, isong ta vangpo lapu. Alangtum thot ason thakthak. Cherap cheroi nang pusi nelitum ke keklemlo. Nelitum keklem along ihum asangti gari along don 600 purial nangrengdun nelitum along. Neli isi amohor along don 102 apurial rengdun nelitum along. Ta nelitum keklem chokchedet mante. Lapen anparta nelitum mohor akam keklem ke pini atumi pu kali. Neli ke keklem loksi ningkan 80 choklo pining abang ke mohor akam keklemsi. Tame lapu-an kesung ta chingtangbom vangbomsi pini ningve an abangke chechak un-e si, charju un-e si, pherangke abitung aphan chophasi press meet ingni nangkoklo. Pute nelitum kangniji ining ta hanghe. Ako chitorko sai, chili sai ta nelitum ning hanghe. Puvoiphit tame akechokche adim an abang nelitum ta, nelitum abetang dun nangne. Nanglitum aphan ta. Ako nanglitum abetang nelitum nangdunde kechokche along ke. Nelitum kagos choklim si klem, asitin amohor, anutin amohor ta nangtum nelitum aphan pasiksak ri. Lapen kopine kachini tung duk dote office damnon, Diphu Division Office do, hadak DFO sir dolo. Silonijan Range Office do, Teron sir dolo, hadak damnon, hadak chingki damnon, hadak chinilap pon nangtum. Mohor along vang pen lapu klemri, lapu damri. Netum Tebokhet beat office do dak, Chokihola beat office, Terang sir do. Alangliphan pasiksak thepik hangyang. Pi apot ma pute inut phone kori, inut phone kori, inut ingchek damrai, inut ingchek damrai, lapu loksi Terang sir aphanta, Terang sir aphanta do. Alang dak kaiketa dak office kedo ok chikom rom. Lasi lason abang nangtum anuttin samai klemri. Komat masi klem ma klem klem ma neli amen pupedetpo. Ta dak nelitum amonit ma. Lasi neli puji puke lapulo. Nelitum aphan la-an ingkar nangnelo. Nelitum ta Bangladesh pen kevang le dak nangklem kalilo. Nelitum ta Marwari Bihari kalilo. Dak amonit lo, nelitum dak si kejotmo lo. Dak si kethe keding lo. Nelitum le klem titi masi klemlang. Nangtum dorde phophe kopine kenang do pute nelitum along vangnon, cherap nang chitu nang. Mantu ne ke nelitum along nanghangnon, mantu ne nangtum along nanghangpo. Lapu le cherap chitolo te nelitum adim Chokihola Nilip ta. Thang kachebong kachingchek, ning kacheso, ning hi, ningso ning hi ta avelo. Epeng ave dopo, mesenpo. Tame nangtum alongsi lapu klembomlang, nani application tokpo te form pidamdet, nani application tokpo isi form pidamdet. Lapu klembomlang pute nelitum ta kedo joi atum kali. Labang atum ta ning kangolo. Ta non kevang angbong lason abang klemri noi. Lasi neli nehin pen. Amaning aphuthak tangte isi neli pudai pu abangke, isi chelangdam pulote lake ilitum Nilip angkang angbongsi isi khamthe langlak ason dokok. Pi apot ma pulotangte ang laso aphuthak mining kebonji aphuthak jongsi alam jongsi do binong pulotangte ilitum ke a district si Karbi Anglong chotlang. Mate itum a state ke Assam angkang dokok apot all Assam si bon nangji. Lapen jongsi dak Nilip ke bon choi pute lake Nilip asor hian si isi kechekhamthe mate ening cheso ason nangmandet. Lapen isi langdamlo pulotangte konane kedamtang aningkan ba ha kecheng ahut pen kopine chek kepon tangho, kopine thengpi ke-supply tho, hala ke council along revenue lele. Isi langdam pute. Ako mining order en pame lapen council along revenue pi pame si sangti mohor ke dak dovek. Lasi majok abang pule labangso kachehingkha mate kekhamkhe ason keklem pulote lake personal against si vangjui nang lagi, neli matha dam pulotangte. Lasi isi council revenue kepale vek along abangke, labangke chepasiksak ta nangne pusi ne jongjong abangke kematha dam. Lapen konane Kalioni aroi si lang kejang pen thilot tangho, lake mining apot abangke pudam un-e. Pi apot ma pulotangte konane Siloni tangho, Langvoku tangho, non ha lang kethe Bokolia tangho, konane pen lang kejang hala ke mining lo mante. Matha dam pulotangte. Oh. Lake lasi konane lang kejang ke dak sangti kephur, machine pen kephurpo pu abangke lake jongdam dak un-e. Pi apot ma pute langteng along ta lang kejang abang do-i. Hala ke sangti phur kali. Konane Langvoku langsun along, konane kaphur langsun, alangsun along lang kejang do-i. Hala ke sangti phur kali. Lasi la ison son abangke kali kalang alam ke chiputup nangne lapen chehingkha nangne.